Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi abodza. Dr. Patricia Kayani kule Dr. Patricia Kayani alipempera kwa president atu kula vyangu sima wambia maenda Amena
Mungu akomeleza tena lanu kifaa kutoka kuna kutoka kuganda baya sini alinankani zaidi kwa Thomas alinankani zaidi amena maneno ni mafungo kao kai tena nene kali wose kwao kunena jibani ndibano kimasi kama jakuta zina ndiwa maana kujiwa fulani sine sasa Mungu nao kwenda mwana mozi mozi kile ni bwana mafungo atumuli hapa kuli mjibende tena sobole wose mamizio kuna sobole kima bwana siku mozi kima sauka ataka 5 kima bwana siku mozi kima sauka ataka zingaji nikapangasha jibani hapa kenda kwa sima tilikoje mula sana hapa sima tilikoje mula pa malaya sima tilikoje mula pa zaru kwa mabunika sile mpika ni mpoto sitapeleka to na sitapotela pesa yako ndio mimi na bwana nyangeni wambika bwana alikuanje kuno ilianisa sasa alikuja kwa kupiga head of this meeting kwa Mungu akusogole ndio kafuna kama ungambuye Mungu pia kwa nani mara mwenyewe kujigia leo mwenyewe atakuja kila kitu hata mwenyewe siakula twadia leo atakuja kuondoka ndio mkula kwa siku wala kutoka na kuya Mungu kwa maisha kwa bali siku leo unapata Mungu mwasura kimani pamoja na kutoka sababu kwa president ndio basi mfua mbele za zibaso ndio kwa ya kanga majubi madada ndio mfumo wenu mkubwa wenu kwa nini kwa sisi Desemba Choyamba nipeleke ulemo kwa inu agogo wanga ndanga pamoja ni mafumu onse magolo wanga muli pano magolo wanga ulemu wano nipeleke ulemu kwa vice president atu achigawo lino chakumwera nipeleke ulemu kwa ma advisors a office ya president wa UTM olemekezeka tukantumbuka komanso olemekezeka Dr. Kaliati nipeleke ulemu kwa members onse a Central Committee members onse a NEC amene muli pano nipeleke ulemu kwa regional governor pamoja ndi committee yanu yonse director amai director anyamata komanso a district governor ndi committee yanu a constituency governor ndi committee yanu nipeleke ulemu kwa inu olemekezeka Anazombe ndi azinzano onse mashado amene mukhala MP akuno komanso mukhale councillors akuno nipeleke ulemu kwa anyamata moralo muli apa nipeleke ulemu kwa mayanga moralo muli apa nipeleke ulemu kwa anyamata amaidazba mutonse amene tili pano background paterera twete kati background munyange kuti paterera tapana ikazale naso kachiwiri background kuneno pachema tapana ndikufuna mufule kwambiri koyamba paterera kachiwiri pachema tapilizana eti ambira ino ndachinyamata ndi language yanu imene mukumva bwino eti background yakufuna mufule kwambiri paterera koyamba kachiwiri pachema background paterera background pachema njala yavuta pa Malawi ine ndimachokera pa Mabwasa kucholo mai yanga amandiuza magogo anga muli apa njala yatela chino yaposa 1949 ine kulalibe mai yanga ndamamanuza zimenezi magogo anga amene adalipo nthawi imene mukuzovomerezana ndi mai yanga njala kuno kumulanje yatisautsa kwambiri
kufuta njala. Background batani. Background batani. Nchito achinyamata kulibe nchito. Ambili hapo uchokera kuna nacho sila nchito. Naso aima certificate nchito sabu siweza iya. Mabizinesi akotela mabizinesi sisi kuyenda andokala kwanzi mzodula kwamini anakulitsa akokulitsa zochepa ndalama sizikupezeka ndalama zasowa. Background batani. Background batani. Zinthu zakwera ntengo ndizona ndikachula ntengo ndikachula chino muziti chakwera noti ndikachula chino muziti chakwera noti muopa muchina mantha mufura mokweza ndambe chimanga chakuja chokwera chokwera chilichonse chakwera panyumba mundu chiro yanganika mantani pamuda mundu alakalika kulima ndi mantani pa business mundu chiro yanganika ndi mantani atakwera atani democracy. Amalawi kasaka 5 zili zonse. Tima batila mlai. Ounika adindo. Ampira nchiko bwino, tima kafoteranso. Ngabisana ampira nchiko tima kaandani wa paroti. Nea chakwela kia tani. Chakwela tani kwa paroti. Zikamana chota chakwela maparoti. Zikapotere ifa UTM. Mukapotere makasa lazimao na UTM hapa. Mukapotere na zombe ya MP kuno. Mukapotere soka bambe kati president wa timu la Malawi. Kuno kumanje. Nufrani kwatere sindu 5. Zwene ifa UTM utitsabange tika wamboma. Choyamba titako nzanso chuma ya timu la Malawi. Chikale nchi make. Italezo mpamvu zake. Mitengo ya zintu itatsike mukanga tikale. Petereza tatsike. Chimanga chitatsike. Sopa tatsike. Shuga tatsike. Zonse zitatsike muno Malawi mitengo. Mitengo ya zintu itatsika. Ndiye kuti chuma chatsika manje abawenda sobwino. Ife natijira tawi mboya malemu ya bingu ndili budget director. Tunazipanga kale zimenezi. Mundawi ya pita ndili kapanonizo banki nazipangaso zimenezi. Mitengo ya zintu imatsika ngati mafuta kukumbukire mitengo ya zintu imatsika. Chotero tikawamboma pa 16 September nchito yoyamba ifa UTM kukonzanso chuma cha dziko lino kuti mitengo ya zintu yonse itsike m'dziko la Malawi. Mitengo ya zintu ikatsika Amalawi tizikagula pa mitengo yomverera. Komanso a business atikaoda zinthu mitengo yomverera atidzagulitsa so mitengo yomverera. Iwonso ma business awo ayambanso kuyenda bwino. Kwa business anzanga tidzaonetsetsanso kuti mitengo ya zinthu ikamatsika ngongole chiyosongola msanja zake na tonso zatsike. Komanso zatsekula development bank kumene anthu angamabwereke ngongole pa mitengo yomverera. Chachiwiri ife a UTM tidzaonetsetsa kuti takonzanso nkhani ntchito za ulimi muno Malawi. Tidzayika ndalama yokwana 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za ulimi. Cholinga chonena kuti fetereza
mtengo wake utatsike kwambiri. Komanso tizayambireso programu tikapanga nthawi malemu apingu yapembereza subsidy imene itizayambireso ambiri azidzalandira perereza monga tikalandira mu nthawi ya malemu apingu. Ine ndili budget director mu nthawi imeneyo. Komanso ndalama imeneyi tidzaonetsetse perereza wa makalabu ajanga kupeza perereza pangongole makalabu. Makalabu ajatizayambireso tikapanga nthawi ya kamuzu. Makalabu akhalepo cholinga onse angatabwereka perereza pangongole azikatha kubwereka perereza pangongole. Mbali nayi perereza mtengo watsika. Mbali nayi perereza wasabusira nakulandira. Mbali nayi perereza pangongole andamanda makatenga pangongole adagulitsa zinthu zawo kabweza pangongole. Tikapanga zinthu zitatu zimenezi perereza azizapezeka kwa mawu aliyense. Mulimi aliyense amene akufunika perereza tidzapanga izi chifukwa nthaka yakumawu inaguka, nthaka yakuno kumulanje inaguka. Pokapo ukatira perereza ndiye kuti amba kukonza nkhani ya kudya katatu. Komanso ndi 500 billion kwacha imeneyi ndalama ina tidzamangire matamu. Kumene kuli mitsinje tidzayigwire mitsinje ija tidzapange matamu. Madera ena olowa otsika tidzakume bwinobwino kupanga matamu. Tidzagwira madzi nthawi ya mvula. Mvula ikagwa ikwere matamu muja. Mvula ikapita tizitsirira. Ndi cholinga tizilima kawiri kapena katatu pa chaka. Tikamalima kawiri kapena katatu pa chaka ndiye kuti ifeyo tidzapeza kuti tikukhala ndi chakudya chokwanira. Tikudya kawiri tikudya katatu tsiku lilonse pa khomo lathu ife monga Amalawi. Imulira umboni makoko kunena kuti kuti malima tii. Koma madera ambiri pene kuli matii amamuthirira tii uja. Anapanga timatamu timene matenga madzi nkumathirira. Tikulakaka kuti ndalama imene imatamu amene aja asangokhala kwa alimi atiyo kayayi. Tipange matamu madera osewa midzi yonseyi kukhale matamu ngati amene aja. Mvula ikagwa tizigwira madzi aja tizitsirira tizilima kawiri kapena katatu chaka ndi chaka. Tikakonza nkhani ya perereza, tikakonza nkhani ya ulimi wa nthirira, tikapanganso mamega farms kumene kuli minda ikuluikulu adasiya pioneer. Komanso minda ina mwina ine ya presa tikaja simagwira ntchito. Malo amene pali minda yosagwira ntchito tiyipange kukhala minda imeneyo kukhala mamega farms akuacha. Akuti kumene kuchanso tizilima tikalima kumene kucha tiyenjezere tizikhala chakudya chokwanira chakuti ife tingathe kudya katatu. Ndiyendi ndalama imene ipali 500 billion kwacha yokonzeranso ntchito ya ulimi tidzapangenso mafakitale. Kuti chilichonse tikulima ife tikachilima chizipita ku fakitale. Monga mmene apangira alimi athu kuno ati akalima tii akapita ku fakitale. Monga tinkachitiranso kale tikalima zipatso zinanazi tinali ndi marketing factories kale omapanga ma juices. Tionetsetse ndalama imeneyi marketing factories aja abwereranso. Komanso pamene talima thonje tionetsetse kuti thonje lija likupita ku mafakitale. Tipange ulusi tiume nsalu tipangenso zovala monga taboinesi tizipanga m'malawi muno. Komanso kumetalima mpenda dzuwa yakalima ntedza tikhale ndi mafakitale opanga mafuta kuti zimene ziyakalima zizipita ku mafakitale kunja. Komanso kandi chimanga mapira tikhale mafakitale ake ozikonza zimene zija. Kana tili ndi ng'ombe ndi nkhuku zamkaka ng'ombe zamkaka tikhale ndi mafakitale oti ng'ombe zamkakaso tikapanga mkaka upita ku mafakitale tikapange mkaka wa ufa tikapange mkaka wa cheese ndi zina zotero. Tikatenga ng'ombe zija zikapirenso mafakitale nyama yake tipange masausage ndi zina zotero. Ndiye tikhale ndi mafakitale osiyanasiyana. Ifeyo IUTM tidzayika ndalama zokwana 500 billion kwa chaka ndi chaka kupanga mafakitale osiyanasiyana
na dziko lonse la Malawi cholinga cha anyamata inu mukathe kupeza ntchito kumeneko. Yeni kuonje sena chinyamata kulipa UTM tikangolowa mboma 16 September pano. Titamanga mapakitales konseku akuti niyo mutakale ni ntchito. Mutakale mukulimbana kwa kila ntchito mali yasiyana amene mapakitalewa apangire. Muoni inu mwingine mwoni atu mwindu muoni. Chino mapakitales ati aliko kuno. Choti laka ndikani kupanga mapakitales atonje. Choti laka ndikani kupanga mapakitales mafuta. Choti katika ipo ndikani kupanga mapakitales sokozi la nyama ndizi muzake. Mapakitales yo tiko za kupanga mosa futa sonse ndikumainda bwino. Jagitano ipa UTM tikala ngoma titaika ndalama zokwana 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za migodi. Anyamata hapa ndi makolo wanga mukudziwa kuti kuno kumwanje tili ndi mgodi wa bauxite komanso sitinawutsekule kwa zaka zonse timangokuyimba nyimbo basi. Bauxite Jerusalem ali kumwanje, bauxite ali kumwanje, ifeyo a UTM tiga 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za migodi. Tifuna bauxite ali hapa titsepepo mgodi pamene pachapo. Komanso kuseri kwa Mwanje Mountain. Kuseri kwa Mwanje Mountain mbisa patiko sinabasi anu azidi kula kuchokera kunoko kupalome ni kumwanje. Migodi medi kaitsekula ipa ndakula nyamatatu mamona azipita kuchono kapita ntchito kupita kusambia kwa mapero kapita ntchito anyamatatu azapita ntchito migodi yacho yako na kumwanje ndiko na kupalome konkuno anyamatawa apita kuye mchiro nziko zimene zitambiza kuti nchona kuti UTM titaika 500 billion kwacha munchino soko baendo. Mungu anatipatsa Mwanje Mountain. Mwanje Mountain ndi phiri lachitatu lalikulu kwambiri mu Africa monsemo. Limene lija timayendera tipange nzeru zichamati makebo cars. Yes. Galimoto ngatino basino mamoti siyenda pansewu muike chingwe chokanacho pasi chikapike pasapita pamwana pameneka kumbira Mwanje pacha. Ndiye galimotoyi muzikoka pachingwe pacha zipita mwamba komanso kuitsitsa ndi nkhani yosavuta anazombe mungathe kupanga project ngati imeneyo. Galimotoyi mtengo wake sunapitirire ka 7 million yake. Makamanga makebo cars amakhala ang'ono kanda makakasika mbiri yayi chingwe sichotula iyayi tikoza kupanga makebo cars mapita ku Mwanje Mountain. Mamona baziputika kukwera phiri chapita pasapitwa kapango kala galimoto kameneko komango panga ndipule ando azipita mukutsika muno bwino mosavuta ziziliwaisa ndalama zambiri. Chotero 500 billion tisaike kuntchito soko paendo tifuna takupange kumwanje kuno popeza muli phiri la namba 3 mu Africa monse muno titakonze malo aja mahotelo abwino titakonze makebo cars zisosiyana paphiri la Mwanje. Anthu azichoka kudziko lonse lapansi ndi Africa azibwera kuno kudzaona ntchito zodabwitsa zakuno kumwanje. Anthu akumwanje ndinodala kwambiri. Chotsiriza ipa UTM tisaika ndalama yokwana 100 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za makonsolo. Chotero Mwanje district kapena konsolo ya Mwanje tizidzayipatsa 100 billion kwacha chaka ndi chaka. Panamandira 300 million kwacha 500 million kwacha ndi chifukwa chakama kanika kupanga china chilichonse chooneka chilozeka. Tikawapatsa 100 billion kwacha chaka ndi chaka mabridge yonse achane nakweni misewu yonse ichane nakweni akonsolo azitakukonza zonse zija. Kumene kulibe madzi apititsako mapayipi amadzi kuli nyumba za wanthu kumeneko kukhale madzi aukondo. Kumene kulibe magetsi apititsa malaini amagetsi afike zinyumba za anthu akhale ndi magetsi. Athandizanso kuti pa chipatala pa skulu ngati pano zonse zofunikira pa skulu ndalama zake zikhalepo. Komanso pa chipatala ndi ma health center ena onse athandizire zofunikira mu zipatalamo zikhalemo
misika yatu aonetsetse misika yatu ndiyo mangidwa bwino komanso ya bwino komanso okwira ntchito mboma aonetsetse akulandira masala ya bwino ndiwo moyo wawo ndoyang'anidwa bwino chotero ifa UTM tifuna tilowe mboma kuti tidzakutumikireni bwino tikawapatsa akonsolo ndalama ngati zimenezi adzakutumikirani bwino mudzakhala ndi umoyo wa bwino chotero pa 16 September mukakolera ndani mukakolera ndani mukakolere Kabambe ngati president mukakolera Nasombe ngati MP mukakolere makansala akoletsera naja mukakolere a UTM tikakolera UTM ndicholinga chona kuti UTM ikawamboma idzasinthe umoyo wa Malawi kwa zaka 60 takhalire pa ufumu zilamulira koma njala sinatha mukakolera UTM idzakonzenso ndondomeko za ulimi cholinga tizadya katatu mukakolera UTM idzakonze ndondomeko za business kuti business zizayenda bwino mukakolera UTM idzakonzenso ntchito za mafakitale ntchito za ulimi ntchito za migodi ntchito zokopa alendo kuti anyamata ndi amayi ndi asungwana onsewo ali apa adzapeze ntchito aliyense ana amene akukula akamakula adzapeze ntchito chaka chino tiyambe zomanga Malawi zokonza dziko lathu likhale labwino zokonderana nkhani ya ndale yongoti awa ndi madziwa zimenezo iye ulendo uno ndikolere anthu amene atithandize dziko lathu lipite patsogolo dziko lathu likonzeke pa chuma dziko lathu likonze miyoyo yathu Amalawi takati kunyozeka kuti ife dziko lathu ndinosaukitsitsa pa dziko lonse lapansi limodzi mayiko osaukitsitsa ulendo uno tithale nazo zimenezo tipotere chitukuko tipotere kukonzanso dziko lathu tipotere kuti dziko la Malawi likhalenso labwino ndi umoyo wathu ukhale wabwino mukapotere UTM ndipo UTM idzathandiza dzikoli likhalenso labwino ziko kwambiri magogo anga ziko kwambiri amayi ndi abango ziko kwambiri anyamata anga ziko kwambiri Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.